الحمد لله رب العالمين، معز المؤمنين والمجاهدين، ومذل الطغاة والمتجبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعوة إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. رواه أبو داود. Aziya 25 Ogost 2025, aññí onorár bái Cék Burhán, fura Ruáingga koumor muúntu házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foóila hotá óilde, añára Ruáingga koum ibáre 75 bosór óite loiyóre Mokeddar Bormai miliyóre hár thaime-thaime hondilla goríyóre zulúm ar jenosaid goríyóre aiyér, onorá yían beggúne zano de hotá. Zendilla niki 1942or mazé Mokedde Bormai miliyóre añárar sáñte hondilla zulúm ar tocoddud goijjé. Yárbaade aite-aite 2012r mazé añára mozlúm Ruáingga koumor uore hondilla goríyóre zulúm óiye dé, yían onorá sáf goríyóre zano de hotá. Lekin añára Ruáingga koum mojbur accílam, añára zulúmor hélaf awaz tulí nofarí, añára zulúmor hélaf nizor holla tulí nofarí. Endilla aite-aite zibá niki 25 Ogost asé, ibár mazé Mokedde Bormai miliyóre hondilla goríyóre zulúm ar kotole am goijjé Ruáingga koumoré, onorá beggúne zano de hotá. Etolla bóliyóre 25 Ogostor din ibáre añára fura Ruáingga koumottú nizor etihásor mazé añáráttu ibáre zulúmor din bóli hoiyóre beggúnottú lekíyóre raká foribó. Ar añárár amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye e fura Ruáingga koumoré zulúm goríyóre Mokedde Bormaiye duniyattú fura felibálla, duniyattú nistó nabud goríbálla bóliyóre, e de asé Mokedde Bormaiye miliyóre kucíc gorédde hé thaimor mazé añárár amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindegi beggúnoré kurbani goríyóre e Ruáingga koum ibáre basaibálla, Ruáingga koum ibár wujudoré baki rakíbálla bóliyóre hondilla gorí mehénnot goijjé dé, onorá beggúne zano de hotá, onorá beggúnor muúntu, duniyar muúntu zahér. Etolla añára fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, añáráttu hár woktor mazé ibáre yad raká foribó, ibáre dilottú nelai nodiya foribó, añáráttu ibálla bóliyóre dil hañda foribó. Hár woktor mazé añárár uggúa eto boro uggúa azim cóksiyot, fura Ruáingga koumor lidar, ibálla bóliyóre añáráttu hár woktor mazé dua gorá foribó, duar mazé yad raká foribó. Mor Ruáingga koum ókkol, añára fura Ruáingga koumottú zibá 25 Ogostor din asé, añáráttu ibáre honó hálotor mazé nofára foribó, hattá ke Ruáinggar baiccá-baiccattú dua din ibáre yad raká foribó, nofára foribó. Yárbaade aññí fura Ruáingga koumoré yián zanai dibálla bóli sair, e Mog bagi terrorist e, ibá hoto boro Ruáinggar ducmon, hoto boro Ruáinggar zalem. E 2024or lasottí Mer 2 tarikor mazé Busidongor elakar mazé ziyán niki Hoiñasúri hoiyóre zaga asé, fara asé, yíanor mazé cót cótor uore Ruáinggar maiyafuain, Ruáinggar gurafuain, Ruáinggar am maincóre hondilla gorí kotole am goríyóre tarár háñḍḍire thal mariyóre raikké dé yían fura duniyaye zani loiyé, fura duniyaye deikké. Etolla bóli mor báiyain ókkol, fura Ruáingga koum ókkol, añáráttu Mog bagi terrorist er inor zulumore, din inore añáráttu honó hálotor mazé nofára foribó, hattá ke Ruáinggar baiccá-baiccattú dua din inore monot raká foribó. Siríf Mongdur mazé, Busidongor mazé no, 2024or lasottí Mongdur mazé Mog bagi terrorist eye e Ruáingga koumoré endilla gorí tong gorí félai dé, 5 Ogostor mazé, 2024or 5 Ogostor mazé hattá ke de asé, e Ruáingga koum ibá Mongdur mazé hijrot goríbálla bóli aró mojbur ói giyé goi. Hijrot goríyóre Bangladecór mazé zargói de thaimor mazé, e doriya soror mazé Mog bagi terrorist eye hondilla berahami sáte, hondilla wahaciyana goríyore, e cót cót Ruáingga koumore mariyore doriyar mazé bái di félaiye. Bangladecór mumen pablik ókkole e doriyattú Ruáinggar lac ókkol tuliyore dofon goráiye de, onora beggúne deikkó, fura duniyaiye deikké, fura duniyaiye zane. Etolla mor Ruáingga koum ókkol, añárattú Mog bage terrorist er zulum iínoré, din iínoré, añárattú hono hálotor mazé no fára foribó. Ruáinggar bacca baccattú dó din iínoré, zulum iínoré monot raká foribó. Yar baade añí zedún niki Ruáingga koum ókkol ziínoré Mog edde Bormai miliyore foñte foñte moot goijjé, foñte foñte mari félaiye, ar zedún niki Ruáingga báiyain ókkol Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumore zulumottú najat dibálla bóliyore cóhid óiye, Allah subhanahu wa taala tarár cáhadotore kobul gorouk. Allah taala cuhada ókkolore ar mozlum ókkolore Jonnotul Firdous al Alar mazé zaga nosib gorouk. Ar zedún niki cuhadar maa baf, cuhadar bou fuain, cuhadar femili asé, Allah taala taráre sobore jomil ata gorouk. Ar fura Ruáingga koumottúno cuhada báiyain iínoré hár woktor mazé no fára foribó, yad raká foribó. Akérottí añí fura Ruáingga koumore fitino Mog bagi terrorist er zulumottú basibálla, Ruáingga mozlum koumore zulumottú najat dibálla, Ruáingga koumor azadilla bóliyore self defense goríyore añí fura Ruáingga koumore fitino dawot dir. Hás goríyore Ruáingga koumor alem ókkol, Ruáingga koumor mastor ókkol, ar Ruáingga koumor bútore sóhi Ruáingga koumor azadilla zedún guruf ókkol asó, añí onora beggúnore dawot didde, añárar torfottí onorálla bóliyore hámica dorwaza kúla. Onora Arkanor mazé aiyore zedún jamaat ókkol, zedún alem ókkol, zedún mastor ókkol, zedún juwan ókkol asó, añára beggúne háte hát milai, añára ettefak óiyore, añára mili zuliyore, e zalem Mog bagi terrorist eliyore añára self defense goríyore, añára de asé niz ítara zulumottú basibálla bóliyore, añára beggúne miliyore ham gorí zaibálla bóliyore, añí onoráre fitino dawot dir. Allah subhanahu wa taala onoráre añáráre beggúnore ettefak edde ettehad óiyore nizor azadi hásil goríbálla bóliyore Allah taala beggúnore toufik douk. Añí eddúle nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.